Cosas que los humanos nunca debieron ver. Parte 19. El barco fantasma Mare Celeste. En 1972, el Mare Celeste fue encontrado navegando a la deriva en el Océano Atlántico sin tripulación a bordo. Los equipos de rescate no encontraron rastros de violencia ni señales de lucha, pero toda la tripulación había desaparecido sin dejar rastro. Este misterio ha desconcertado a los investigadores durante décadas y ha dado lugar a teorías paranormales y sobrenaturales. Todo en el barco parecía estar en perfecto orden. La comida estaba sobre la mesa, los artículos de valor aún estaban en la bodega, y todo el mundo desapareció sin dejar rastros. Se dice que las almas perdidas en este barco se encuentran en el fondo del mar.